بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. رضي الله عني وعنكم، وقال رضي الله عنه. الحكمة السابعة والأربعون: لا تترك الذكر لعدم حضورك مع الله فيه، لأن غفلتك عن وجود ذكره أشد من غفلتك في وجود ذكره، فعسى أن يرفعك من ذكر مع وجود غفلة، يرفعك من ذكر مع وجود غفلة إلى ذكر مع وجود يقظة، ومن ذكر مع وجود يقظة إلى ذكر مع وجود حضور، ومن ذكر مع وجود حضور إلى ذكر مع غيبة عما سوى المذكور، وما ذلك على الله بعزيز. Hikmah Ibn Athaillah As-Sakandari yang 47 berbunyi, janganlah kamu tinggalkan zikir lidah, maksudnya, janganlah kamu tinggalkan zikir lidah atau ibadah amal bacaan-bacaan Quran hanya karena sebab kamu, hatimu tidak hadir atau kada menghadirkan hati, kada khusyuk, kada menghadirkan hati akan Allah Ta'ala di dalam zikir tersebut. Lianna ghaflataka, karena kamu dalam keadaan lengah dari zikrullah, lalai, jauh dari zikrullah, dari zikir lidah, lebih buruk, lebih jelek daripada kamu melamun, lalai dalam keadaan mulutmu berzikir. Artinya apa? Hikmah Ibn Athaillah nang 47 ini menyambung hikmah nang minggu lalu. Kan maulangi sedikit, hikmah minggu lalu itu kan isinya apa? Bahwa amal ibadah itu disebut saleh, disebut layak diterima Allah, itu tergantung bagusnya hati menghadap Allah. Amal ibadah itu disebut saleh, layak diterima Tuhan, itu kapan? Tulak ukurnya apa? Standarnya apa? Itu adalah ikhlas. Tambah lagi ketika selain ikhlas, ya tadi sudah kadada ujub, kada riya, kada ujub, ya kah? Itu menentuakan kualitas ibadah itu bagus kadanya, ya lah. Karena tujuan daripada Allah mencipta manusia adalah beribadah. Dan ibadah itu, beramal taat itu disebut saleh, layak diterima Tuhan, disebut bagus kadanya, tergantung seberapa bersih hati dari riya, yaitu ikhlas, dari ujub, yaitu ubudiyah, merasa itu adalah berian Allah, taufik dari Allah, bukan usaha inya semata. Jadi bukan yang menentukan amal itu bagus atau layak atau istimewa itu adalah banyaknya atau lawasnya atau ganalnya, tapi sebelum itu berataan keikhlasan dan kebersihan hati tadi atau kehadiran hati. Keikhlasan di dalam ibadah itu, jar kita semalam apa, ditentuakan oleh seberapa bagus hati inya menghadap Tuhan. Husnul ahwal nih. Apa artinya seberapa bagus hati inya lawan Tuhan? Seberapa inya membawa hati di dalam ibadah itu. Dari rasa khusyuk, rasa takut, rasa cinta, rasa mengharap, rasa merendah, rasa menghamba, rasa mengagungkan Allah, merasa malu, apa-apa lagi, ya lah. Tergantung itu. Jadi napa jar kita minggu lalu, ikhlas itu kada kawa diusahakan, kada kawa dipaksa, kada kawa diulah-ulah. Makanya jar ulama tasawuf, niat itu niat, kada kawa dibuat-buat. Itu inya dorongan hati dari hati. Hati itu kemana arah kesenangan inya, ketakutan inya, kecintaan inya, siapa nang ditakuti, kaya siapa nang dicintainya, siapa nang dibesarakan, diagungkannya, ke situ pang inya maarahakan ke, apa, tujuan ibadah, hanyar menentuakan kepada Allah kah atau kepada selain Allah. Kalau kepada Allah ikhlas, kepada selain Allah itu kada ikhlas. Kan itu tadi lawan hikmah sebelum-sebelumnya. Lalu kebagusan hal ihwalnya, kebagusan keadaan hatinya itu tergantung apa jar kita, seberapa inya memposisikan diri di makam-makam dasar. Apa itu makam-makam dasar? Taubat, sabar, ridha, itu hanya bagian dasar daripada nang lain. Belum lagi syukur, belum lagi macam-macam. Tapi yang pertama apa jar kita semalam? Seberapa inya taubat, apa, sabar di dalam bertaubat, sabar di dalam mujahadah melawan hawa nafsu, sabar melawan musibah, sabar menghadapi kenyamanan supaya kada salah guna, ya lah. Nah, jadi tiga tingkatan itu kan sudah kita jelaskan minggu lalu. Nah, lalu supaya inya taubat istiqamah, sabar istiqamah, ridha istiqamah atau nang lain, itu apa jar kita samalam, tergantung zikir. Nah, itu pulang urutan nang keempat atau tahap nang paling bawah. Nah, lalu artinya apa? Artinya zikir itu hal nang kada kawa dipisahakan dan kada boleh dipisahakan dari keseharian kita, dari setiap keadaan kita. Kita ini peibadat kah, pangoler kah, sudah sampai di makam sabar, ridha, tawakal, syukur kah, kada kah? Sudah sampai di makam cinta kepada Allah, ta'zim kepada Allah, kada kah? Zikir itu kada kawa lepas. Nah, artinya supaya orang bertahan di dalam makam sabar, inya kawa sabar menghadapi. Kan kadang orang dapat musibah, hanyar dapat musibah kadang takajut. Ada orang takajut, imbah tu ingat. Ada orang mendapat musibah, lawas banar takajutnya. Umbah sudah sehari dua hari hanyar aja, aku sabar aja gin sudah. Sudah jadi bubur hanyar sabar, ya kah? Lah, iya, nang Rasulullah dahulu didata ada bebinian anaknya meninggal di perang. Lalu Rasulullah itu kan mendatangi, mamadahi nih. Inya kada pinandu lawan Rasulullah karena Rasulullah pakaiannya sama aja kayak pakaian sahabat lain. Jadi Rasulullah tuh handak membisai, handak mentakziah, menghibur atau menyabari, sabarlah, sabar anak ikam, insya Allah masuk surga ini misalnya, ya lah. Jadi jar binian tu nang kada pinandu lawan Rasulullah, nyaman ai menyambat, coba jaka pian nang merasai. Ya lah. Jadi dah Rasulullah itu daripada karena penampilannya, pakaiannya sama kayak orang lain, jadi orang banyak ngalih pinandu. Kadang datang tamu dari luar kota, luar negeri, handak maelangi Rasulullah, mendengar tentang Rasulullah, handak maelangi ke kota Madinah, melihat Rasulullah duduk lawan sahabat, melihat sahabat lain, betakun, yang mana Rasulullah di antara ikam? Kada pinandu, kenapa? Karena Rasulullah duduknya ya belingkaran, babulat kayak itu, pakaian sama. Kalu pang diulahkan urang bangku kaya apa, kursi kaya apa, ya kah? Padahal wajar-wajar haja. Ya kah? Jadi binian tadi manyahuti, binian dalam keadaan nangis, sedih, histeris, kada menerima anaknya meninggal. Sudah ai Rasulullah badiam, disahuti kaya itu, jauh. Lalu sahabat nang lain bapadah, "Napa ikam?" "Itu Rasulullah." "Oh iya kah, astagfirullah." Datang kepada Rasulullah, "Minta ampun, minta maaf dia." "Inggih, inggih, ulun sabar." Napa jar Rasulullah? "Innamas sabru inda sadmatil ula." Sabar itu dari pertama menerima cobaan, menerima hantaman, ya kah? Nah, artinya apa? Ada orang nang inya seketika mendapat musibah tabah. Kanapa betabah? Kanapa kawa tabah? Tergantung seberapa kuat ingatan inya lawan Tuhan. Seberapa kuat inya ingat lawan balasan surga, lawan dosa orang nang menolak ketentuan Allah Ta'ala, ingat ini, ingat itu, ya lah. Nah, ingat dosa atau ingat pahala atau ingat Allah Ta'ala yang memberi cobaan, memberi musibah, itu tergantung seberapa ingat, seberapa zikir. Orang nang memang di waktu nyaman, lapang, rancak maingatakan Tuhan, tiba-tiba mendadak dapat musibah, digepak urang kah motor, apakah, saitu jua takajut kadanya. Kada tapi takajut, kanapa? Karena inya sudah biasa maingatakan, rancak mangaji, rancak sumbahyang, rancak baca Quran, rancak, pokoknya rancak maingatakan Tuhan tah. Inya tahu aja sudah mangaji bahwa membaca aja tah di internet kah, pengajian di online kah, bahwa nang memberi musibah itu Tuhan, memberi cobaan itu Tuhan supaya mengangkat derajat lah, macam-macam, ya lah. Siapa sabar dapat surga, innallaha ma'as sabirin, ya kah? Tapi seberapa inya sabar atau seberapa inya cepat keingat Tuhan di saat-saat nang gesit, sempit, itu seberapa inya ingat. Makanya, i'rifillah fir rakha ya'rifka fis syiddah. Rancak mengenali Tuhan di waktu nyaman, mudah dikenali Tuhan waktu inya sakit. Artinya inya mudah ditolong Tuhan, sabar di waktu inya sakit dan susah. Nah, artinya apa maksud ulun, tujuan ulun tadi bahwa semunyaan itu tentang zikir tadi. Ini kan judul malam ini tentang zikir. Karena zikir ini adalah benteng. Benteng supaya tetap terus naik. Benteng supaya terus bertahan, kada rabah, kada tagugur, kada meleset, kada lupa diri. Kan orang tiba-tiba ada apakah misalnya kada ingat diri, membawa parang, ya kah, gara-gara sedikit misalnya duitnya diambil orang, kada beingat, padahal inya manimpas orang, bang, maginnya ai sudah duit inya hilang, diambil orang, ditipu orang, masuk penjara pulang, ya kah? Iya, nang dipadahi orang rancak talah bahasa kita, baingat, baingat, jar kata deh. Napakah nang diingat barang ai, pokoknya baingat. Nah, padahal hakikatnya orang nang kada paham menyambat baingat, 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 ya kah? Apanya nang diingat? Kada tahu jua jar orang bahari kaitu menyambat. Padahal maksud orang bahari itu ya maksudnya ya baingat. Baingat artinya akal dipakai, diingatakan ini cobaan kaya apa, musibah kaya apa. Nah, jadi sebetulnya zikir itu adalah benteng. Artinya cukup tugas, cukup kita mun handak supaya kada pusing. Sahabat ada batakun lawan Rasulullah, "Ulun nih syara'i'al Islam qad kathurat alayya." Syariat Islam, ajaran Islam tuh banyak banar, ulun bingung yang mana nang dituguli. Barii ulun sabuting aja supaya nang lain kawa ditinggal atau kawa tagawi, tapi satu gawian nang, jar Rasulullah, lidah engkau masih basah, lembab karena zikir kepada Allah. Maksud, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Lidah engkau masih lembab dari zikrullah. Artinya apa? Artinya lamun zikir haja nang kita tuguli, nang kita perhatiakan, nang kita usahaakan, nang lain ngikut. Sabar mudah, ridha mudah, syukur naik pangkat lagi mudah. Sabar naik ridha, ridha naik syukur. Ya kah? Kena sampai sumbahyang jadi khusyuk atau ikhlas atau apa, samunyaan berawal daripada zikir. Nah, jadi di sini Ibn Athaillah ini madahakan hikmah ini bahwa sidin seperti biasa hikmah Athaillah ini kebanyakan membicarakan hati-hati manusia nang biasanya mudah was-was, mudah berhenti di tengah jalan. Itu biasanya hikmah-hikmah, termasuk hikmah nang ada nih. Sidin tahu bahwa kebanyakan urang banyak nang tagana di tengah jalan, ampih, kada istiqamah, stop, macam-macam. Ada nang karena kebanyakan was-was, dipadahi syaitan misalnya, di antara tipu daya syaitan, apa gunanya ikam bazikir, umpat mangaji, bamaulid nang sunnah-sunnah, dosa aja banyak. Percuma jua ikam sumbahyang lamun dosa aja masih banyak. Ya kah? Biar ikam bataubat, nyata garang ditarima Tuhan. Apa nang digawi? Nah, ya kah? Padahal itu adalah was-was syaitan. Baapa ikam kisah nang umpat jua mangaji, padahal kalakuan mun siang kaya itu, malam kisah umpat jua mangaji, itu munafik tahulah. Nah, itu waswasil apa, jinnati wan nas itu, hantu dan manusia nang bapikiran kaya hantu, nang mewaswasi nang kaya itu. Munafik, munafik, ya kah? Padahal kada ada hubungannya lawan munafik. Munafik itu, ini supaya jua kita kada mudah, masyarakat kan di luar banyak nang melihat, misalnya melihat menteri kah atau menteri agama kah atau melihat apakah dikit-dikit, ulama liberal, munafik, pura-pura Islam. Munafik di zaman Nabi itu yang dimaksud di dalam Quran ada di deretan terendah di dalam api neraka itu siapa? Munafik nang inya di dalam hati kada percaya lawan Islam, kada percaya lawan Rasulullah, tapi inya masuk Islam demi menyelamatkan diri atau demi keuntungan duniawi. Artinya mun inya sumbahyang, hakikatnya kada percaya lawan sumbahyang, tapi inya sumbahyang mun di hadapan Nabi dan sahabat. Jadi lamun kita melihat ada orang zaman wahini, ngalih jua ya lah, mun kada diri kita jua. Ada orang zaman wahini misalnya inya kada bisa sumbahyang lalu, pian kenal patuh, bakawan siang malam guring satilam peribahasa saking akrabnya atau apa. Tapi pas di hadapan orang ada keuntungan duniawi, ada kepentingan pribadi, inya sumbahyang. Jadi semata-mata sumbahyang karena manusia itu, ya kah? Jadi itu disebut munafik. Ada munafik di dalam, ada kemunafikan di dalam hati, ya kah? Oh, anu, zina haram macam-macam. Padahal di luar inya di balik layar babawaan orang banyak. Oh, ini ya, ya. Artinya ada kesengajaan. Bukan orang nang misalnya siang kadang tegawi maksiat, malam beribadah, betaubat pulang, itu kadada hubungannya lawan munafik. Biar sebanyak apa inya bemaksiat, sebanyak apa inya beribadah, itu kada boleh disebut munafik. Jadi orang munafik tu inya mahalalakan manggawi maksiat. Orang munafik itu inya membenarkan perilaku maksiat. Makanya kan munafik itu di zaman Nabi, ah, baapa ikam umpat Nabi berjihad-jihad, bunuh diri aja. Nyaman baik maharagu, nyaman bacari duit ini. Tapi kena di hadapan pas Nabi bulik dari peperangan dalam keadaan menang, membawa rampasan perang, ya Allah, kami nih banar handak banar umpat, kami senang banar buhan ikam pian nih menang. Padahal kami nih handak banar umpat, tapi kaya apa yo, ngalih banar kuitan ini, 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 ini. Ya kah? Itu kan kaya itu. Nah, jadi kada semudah itu kita melihat orang karena misalnya apakah masalah misalnya maelangi anu pejabat, maelangi gereja, padahal inya Islam. Jangan semudah itu madahi orang munafik. Nah, kembali ke asal. Jadi zikir itu banyak jua orang tawaswasi meninggalkan zikir, meninggalkan mengaji Quran, kada istiqamah, kada sampai seminggu, hanyar 2 hari putus dah istiqamah. Kenapa? Di antara waswasnya nih, di antara waswasnya apa? Bukan karena masalah dosa, bukan karena masalah banyak maksiat, kada. Di antaranya karena inya merasa muntungnya aja bazikir, hati inya malamun. Sumbahyang sudah baminggu-minggu, babulan-bulan, batahun-tahun jar aku berusaha, kada mau khusyuk, kada mau hati itu maingatakan Tuhan, ya kah? Jadi akhirnya rasa sia-sia aja. Nah, akhirnya inya lebih ketuju acara-acara ya kah, ibaratnya nang rami, ya kah, ziarahan, kasidahan, maulitan, dan itu bagus barataan. Tapi kenapa lebih cenderung ke situ daripada nang mengaji Quran tiap malam istiqamah biar salambar, biar setengah juz, zikir biar salawat biar 100 kali? Kenapa? Karena lebih rami, lebih tabawa suasana hati waktu baacara nang rami tadi. Itu bagus aja jua. Yang handak dipaksa, yang handak dijelaskan di sini, jar sidin, jangan kamu tinggalakan zikir lidah, bacaan Quran kah apakah tadilah, hanya gara-gara hatimu tidak hadir, hatimu tidak menghadirkan Allah, akal pikiranmu tidak mentadaburi, merenungi makna dari zikir, kata-kata zikir tadi. Ya kan? Ini kan ada tingkatan dulu, ada tingkatan. Ada orang zikir dengan lidah, tapi akalnya melamun. Naik ke atas sedikit, ada orang zikir, lidahnya berzikir, akalnya mentadaburi, merenungi makna-makna dari zikir tadi, karena tahu artinya, tapi hatinya kada ikut, ya kah? Ada nang ketiga lagi, zikir lidah, akal inya sadar, mentadaburi, merenungi artinya, arti zikirnya, tambah pulang hatinya penuh dengan rasa kecintaan, ketakziman, pengharapan, membesarkan Allah Ta'ala, ya kah? Penuh dengan cinta, orang menikmati pujian zikir lawan Allah Ta'ala, ya kah? Sampai ada lagi nang kelima. Nah, jadi sebelum itu dulu, jar sidin, jangan sekali-kali meninggalkan zikir walaupun hanya sebatas muntung haja bazikir, apa, hati malamun, akal malah malamun. Akal memikirkan usaha, memikirkan duit, tapi muntung subhanallah, subhanallah, subhanallah. Atau ada jua orang karena disuruh guru bersalawat biar malamun, tetap aja sampai Allahumma shalli Muhammad, Allahumma shalli Muhammad, Allahumma shalli Muhammad. Ya kah? Tapi inya tetap di toko, di warung, di kantor, salah-salah sambil main bola, misalnya, atau salah-salah sambil nang perang, anu, kayu, gajah, benteng, ya kah? Artinya, kaya apa aja keadaan kita, jar Ibn Athaillah, jangan meninggalkan zikir. Sekalipun diwaswasi urang kada baadab tahulah bazikir kaitu, jangan, tetap. Kenapa jar sidin? Karena kamu kada ingat sama sekali lawan Tuhan sampai muntung kada ingat jua lawan Tuhan, lebih bangat, lebih buruk, lebih jelek daripada kada ingat lawan Tuhan di hati, di akal, tapi masih ingat di muntung. Seburuk-buruknya kita ingat Tuhan lewat muntung haja, hati, akal malamun, masih lebih bagus dibandingkan sudah hati, akal malamun, lengah, urusan dunia dipikir, muntung pulang. Nah, itu. Itu intinya. Dan hikmah Ibn Athaillah ini saja setara lawan sabda-sabda Rasulullah nang berhubungan nang sama. Makanya lebih apa jar Rasulullah, orang nang membaca Quran, man qara Quran wa huwa mahirun, inya mahir, inya bagus, fasih karena sudah ahli, itu kena sebaris lawan malaikat para nabi nang mulia di hari kiamat. Dan siapa membaca Quran inya tasalah-salah, jar kita itu jatuh bangun, apa jar orang, muntung tepuntal-puntal, tapi inya tetap aja membaca. Lain setahun sekali membaca pas tadarusan bulan puasa aja, lalu bepadah tenang aja, pahalaku dua kali lipat jar Nabi. Lain itu maksud Nabi, orang nang inya berusaha supaya bisa, tetap aja kada bisa, kada tagar lagi sudah, anu, hangit lawan tagar-tagarnya sudah ilat, kada kawa dasar. Maka falahu ajran, pahalanya dua kali lipat. Padahal bacaannya salah-salah, tapi inya berusaha memaksa, mangaras. Nah, itu maksud Rasulullah lah. Dan banyak lagi hadis, ayat Quran nang Tuhan la yadhlimu mithqala dzarrah, kada manyia-nyiakan sekecil biji dzarrah, bigi gandum, bigi apakah nang lebih halus kalau itu dari kebaikan. Ya kah? Kada malupaakan jua sebigi dzarrah dari kejahatan. Pasti itu dibalas tuh Tuhan, diingatakan Tuhan, ya kah? Tapi itu tadi aturannya, biar sekecil zarrah, sedikit apakah, sehalus apakah, yang mun ikhlas, kada harapan dilupaakan tuh Tuhan, pasti diingatakan tuh Tuhan. Jadi jar sidin, Syekh Zarruq nih madahakan, zikir lidah itu, ya kah? Jadi ini nang penyakit urang banyak. Urang ampih kada lawas, kada istiqamah gara-gara tawaswasi tadi. Kada baadab ikam bazikir, kada khusyuk. Sia-sia sumbahyang sunnah mun malamun jua. Baapa mangaji Quran mun pikiran ka pasar jua. Anu, baapa jua banyak zikir muntung pina musti, tapi dosa maka hibak, ya kah? Kalakuan hutang aja belum lunas lagi, kisah nang kulimit-kulimit muntung, ya kah? Ini samunyaan adalah waswas syaitan atau waswas manusia nang jahil, nang bertentangan, kadada sama sekali satu ayat wala satu hadis nang madahakan kaitu. Itu karangan bid'ah dari manakah itu, siapakah nang tukang? Ya tadi karena kejahilan, lalu orang nang jahil ini pulang percaya diri banar, lebih percaya diri nang jahil wahini daripada nang alim. Nang alim rasa supan, takutan riya, basambunyi aja inya. Nah, nang jahil maka kuciak-kuciak, rasa iya sudah direkam urang, sekalinya luput. Ya kah? Jadi jar Syekh Zarruq nih, salah satu aulia ulama nang mensyarahakan Hikam. Kenapa zikir lidah itu sekalipun sambil malamun itu diberi nilai oleh Allah Ta'ala, dihargai Tuhan dan masih sangat bermanfaat, banyak manfaatnya. Pertama, karena kalau muntung tah sudah hati, akal, pikiran jauh dari Tuhan, muntung pulang jauh dari Tuhan, berarti sebukuan awak kita sudah jauh dari Tuhan. Mun masih muntung berzikir, masih mending, apalagi dibantu oleh tangan. Jadi sejadah pian tah ada bagambar Ka'bah kah, tembok kah, ada batulis Allah kah, umpama nih. Tangan tah sambil batasbih, amun kada tasbih ketik, tasbih nang bapicik. Ya kah? Itu memancing-memancing supaya muntung bazikir. Pasti cobai ja. Pian kada ingat karena ngaran urang sibuk macam-macam, tapi imbah nu ingat di tangan ada tasbih, bagarak pulang muntung. Sampai kena zikirnya sampai ke akal, hati, jiwa. Nah, tapi itu kena badudi. Kedua, sebab nang kedua, manfaat kedua dari zikir, apa, lidah berzikir, karena itu tadi apa jarnya, menghiasi setidaknya mensyukuri satu anggota dari anggota tubuh, sudah hati kada, batinnya sudah kada berhias, zahirnya barang, muntungnya barang, ya kah? Kada buta lalu tah, ya lah, kada kadep lalu. Ketiga, zikir lidah, muntung nang bazikir itu, inya pasti menerima nafhat-nafhat, artinya menerima siraman-siraman ruhani dari Tuhan, limpahan rahmat dari Tuhan, yang berkat limpahan rahmat Tuhan tu masuk lewat muntung inya, pasti kena alirannya ke mana? Ke dalam hati. Nah, jadi jar Imam Buti pulang nih, lawanannya tah, lawanannya. Urang nang muntungnya sibuk dengan maksiat, ghibah, namimah, membidik kesalahan A, lalu tiap kesempatan, lalu himung mun ada orang dapat fitnah, musibah, apa, beh, tahu lakas jara, tahu kalau ini muntung, pokoknya dosa muntung. Buktinya bahwa zikir lidah, zikir lidah itu, bacaan salawat, zikir lidah itu berdampak positif bagi hati, bahwa lawanannya kaya itu jua. Orang nang rancak muntung bapander maksiat, apakah maksiat itu? Pasti berbekas ke dalam hati, mewariskan sifat keras di hati, menurunkan rasa dinding di dalam hati, maulah hati makin lengah. Kenapa? Muntung awalnya. Jadi seperti mana muntung itu bisa membawa keburukan bagi hati karena bapander nang buruk, maka bisa jua membawa kebaikan kepada hati, walaupun hatinya tadi malamun karena muntung. Nah, jadi akhirnya orang nang niatnya makan, orang nang niatnya begawi, orang nang niatnya tadi gasan nukar rumah, rumah gasan tenang nyaman, rumah supaya sakahandak diulahnya ruang musala, tempat sumbahyang, maulah dinding apakah, maulah gambar, gambar orang saleh kah, gambar bacaan Quran kah, kada masalah. Mun niatnya tah supaya inya supan sedikit, rasa banyak gambar orang saleh ini kada, warik, gorila isi gambar yang dilihatnya bilang kayakah putri duyung, kuda, anjing, babi nang di, nah itu nang dilihat. Ini masih mending ya kah, asa handak bapacul baju gin supan mun ada gambar orang wali, asa dilihat. Nah, lalu misalkan memancing-mancing hati nih dengan cara tadi sejadah nang bagus, berminyak harum, baapa sejadah misalkan, betasbih, baapa. Itu sebabnya kenapa ada yang namanya zikir nasyid. Ya lah? Zikir nasyid. Zikir nasyid itu la ilaha illallah, la. Lalu ada kasidah. Kasidah itu sebetulnya asal muasal riwayatnya supaya orang inya kada kawa merenungi pakai hati, zikir la ilaha illallah tadi setidaknya inya jadi karamian, keasyikan, kesyahduan itu karena ada kasidah, ada lagu. Kullama rumtu, lalu aja sudah ya nang terabang ya nambahnya. Jadi itu dari situlah kenapa jadi kasidah-kasidah maulid wadah kita ini balagu banar. Kenapa? Ya karena Indonesia ini masyarakatnya banyak, budaya dari tradisi dari luar banyak, dari barat, harus seimbang. Buhannya pakai lagu, urang keasikan di tempat maksiat karena lagunya bagus-bagus, akhirnya tempat ibadah harus dipancing-pancing. Maulidnya paling apa, maulidnya dibagus-bagusi jua lagunya. Tapi kalau orang alim mestinya, lawan orang alim jangan tatahan di situ, naik kelas sedikit. Maka di Tarim Hadramaut tu kada pakai lagu karena jua daerahnya tertutup, kada tapi ada jua tradisi atau budaya barat masuk atau masalah musik-musik lagu. Jarang jua mendengar di situ, TV gin jarang di rumah-rumah tangga orang sana. Jadi Semua jalan lil wasail hukmul maqasid kalau di ilmu qawaid fikih. Nah, jadi pang wajib apa harus meyakini. Nah, jadi jar Rasulullah nih atau jar Imam Syafi'i rasanya itu pepatah, siru ilallah urujan wa makasir. Berjalanlah kalian mendatangi Allah, maukah dalam keadaan lumpuh, cacat, bebatis, kada betangan kah, kada bebatis kah? Jangan menunggu sehat, artinya jangan menunggu sehat dari dosa, bersih dari dosa, hanyar beparak lawan Tuhan. Biar pincang kah, ya kah? Makanya itu yang rancak. Jadi hikmah ini berhubungan lawan hikmah-hikmah nang dahulu, bahwa dosa itu kada merubah status kehambaan kita. Kita ini banyak pahala atau pendosa, tetap aja status kita adalah hamba Tuhan. Jadi yang namanya kita beribadah, zikir, baca Quran, itu kada menunggu kita bersih dari dosa atau orang jadi suci. Kenapa? Karena kita itu beribadah lawan Allah karena Allah Ta'ala pantas disembah, bukan karena ada kepentingan macam-macam. Surga kah, neraka kah? Kalau memang Tuhan itu pantas disembah, kita memang sudah sepantasnya. Kita ini tamu di bumi, bumi ini kerajaan Tuhan. Kita sebagai tamu sudah semestinya kita tahu di diri, ya kah? Sebagai anak, maukah anak ini pintar kah, putih kah, hirang kah, biru kah, kuning langsat kah, kuning pepaya kah, kuning apa kah, tetap namanya anak kuitan wajib bakti, ya lah. Jadi kada nang menunggu dibari duit dahulu hanyar babakti, misalnya disayangi dahulu hanyar babakti. Kada, mau disayangi mau kada, maukah inya bukah dari rumah atau kada, keluar rumah atau di dalam rumah, tuha atau masih kananak, sudah semestinya inya bakti lawan Tuhan. Jadi Tuhan kada pernah menyambat kaya itu, "Beh, nang sudah parlu hanyar baparak." Bajauh gin, ya kah? Lain mun sudah mati nih, habis sudah. Nah, sudah parak mati, kaya Fir'aun misalnya, nang sudah anu, ini masih hidup, masih balum sekarat, sakaratul maut, kada pernah Tuhan madahi, artinya anu, tuntungakan dulu urusan ikam yang lain, misalnya hutang ikam dulu misalnya, atau kada, tetap pintu taubat, pintu zikir kada pernah ditutup. Jadi itu makanya kita melihat talah, pian bisalah melihat di TV-TV tah, lakian kah, binian kah, binian ada jua nang misalkan bebuhan tokoh kah, artis kah, siapa kah, inya baamal soleh baik, membantu urang, dasar baik, dasar kelakuannya dasar membantu urang, tapi kada baserudung. Nah, jadi Tuhan itu kada mau nang memukul rata, inya kada baserudung, sudah ai nang lain kada diterima. Atau misalnya ibadahnya anu, lalu yang itu sudah kada apa-apa kada baserudung. Kada. Inya kada baserudung itu ada balasannya, ada eksekuensinya, ada hukumannya di dunia sebelum di akhirat tah. Imbasnya ada. Nah, ibadah inya jua nang inya menyantuni anak yatim, atau inya baik lawan tetangga, atau inya pemarasan lawan orang miskin, atau apa, penolongan, tetap itu. Dan itu bisa, berkat itu pulang menjadi inya dapat hidayah, akhirnya meninggalakan nang kada baik. Jadi walhasil tadi, kita ini kebanyakan, masyarakat ini kebanyakan diracuni pikirannya oleh penyesatan-penyesatan tadi, ya kah? Jadi ya tadi, itu aja yang perlu kita ingat. Aku sumbahyang kada karena khusyuk, kada khusyuk, berusaha supaya khusyuk, tapi aku sumbahyang karena memang aku disuruh dan aku sudah sepantasnya sumbahyang. Nah, jadi mau kaya apa, diterima kada diterima, mudahan diterima. Tapi kada karena supaya diterima hanyar sumbahyang. Artinya aku sumbahyang walaupun ternyata aku kada tahu sumbahyangku kada diterima. Jadi karena kita kawa sumbahyang itu alhamdulillah sudah. Nah, jadi zikir, wirid, bacaan Quran, sumbahyang kah, puasa kah, memang kita disuruh naik kelas, ya kah? Pasti aja. Nah, jadi al-israru yadullu alal iqrar. Itu pulang penting. Jar Imam Buti kaya ini, orang nang inya walaupun hatinya, akalnya melamun, lengah dari Allah Ta'ala, tapi muntung tetap berzikir. Dan inya kada putus asa, tetap berusaha, tetap sabar. Nah, makanya tadi sabar kada kawa tertinggal. Sabar di dalam zikir muntung walaupun hati dan akal kada masuk, kada ikut. Itu ketika inya israr, artinya bersikeras, istiqamah melawan anu rasa jenuh, melawan was-was, itu seakan tanpa singhaja inya tu berdoa lawan Tuhan. Apa berdoa lawan Tuhan? Seakan-akan lisanul hal, bahasa tubuh inya bamunajat lawan Tuhan, "Ya Allah, ya kah, ulun ni sudah hati ulun rigat, akal ulun sibuk dengan hawa nafsu. Setidaknya ulun berusaha sebisa ulun supaya muntung ulun barang jangan sampai malupaakan pian." Ya kah? Karena kemampuan ulun hanya di batas muntung. Hati dan akal supaya ulun maarahakan supaya inya ingat zikir nang sebenarnya lawan pian, ulun kesulitan, maka minta tolong. Sekalipun inya kada baucap nang kaya itu lawan Tuhan waktu berdoa, tapi bahasa tubuhnya, lisanul halnya itu, lidah keadaannya seakan-akan kaya itu. Nah, Allah Ta'ala melihat sisi itu. Orang mangaji, walau inya kada bapadah, "Aku ni bungul, makanya aku jadi mangaji. Unda kada tapi tahu, unda ni banyak dosa kelakuan bilang sedang banar bahari. Ya kah, hantu gin supan mangaku keluarga lawan aku, apalagi manusia." Umpama nih, sekalipun kada terucap di muntung, ya kah, tapi perilakunya, nah, Allah Ta'ala melihat perilakunya itu yang ditunjukkan oleh hati. Makanya kadada sebaliknya. Orang bapadah muntung iya, muntung iya aja kisah tawadu. Padahal tahu lawan duit. Aku ini jahil bungul asli, aku ni bungul apa kada tapi unda ni ikam kada tahu nih bahari unda kelakuan dia bilang heh medet kaya bungul unda ni bungul jahil unda tahu lah. Tapi inya kada mangaji, tapi inya kada betakun, tapi inya kada becari ilmu. Maka kata-kata nang aku bungul, aku jahil itu merendahkan diri demi meningkatkan mutu. Itu besombong. Jar Guru Sekumpul, orang nang katuju mencela lah, mencela dirinya, katuju mencela diri, aku ini, aku ini, aku ini di hadapan orang, itu adalah kesombongan yang tersembunyi. Itu supaya dipadahkan orang banar, wah, ikam ni luar biasa lah, tawadhu, rendah hati. Padahal inya ya tadi jahil murakkab. Nah, jadi Tuhan kada memberi apa-apa lawan muntung nang kada ditunjukkan oleh perilaku. Lebih baik orang nang sekalipun nang ampun diri gin kada tahu bahwa inya lagi bamunajat lawan Tuhan, tapi Tuhan melihat ham. Jadi kadang dari rahmat Tuhan nang luas itu, kita aja kada tahu bahwa kita tegawi nang bagus, Tuhan sudah mencatat, maingatakan, di akhirat kena dipadahkan Tuhan. Nah, itu nang rasa kadada ai ulun manggawi kaya itu, rasa kadada ai berdoa kaya itu, parasa kita kada tahu, tapi Tuhan, ya, jadi sampai nang hal nang kaya itu nang kita kada sadar haja tah dicatat Tuhan kebaikan, malah menjadi sebab masuk surga. Apalagi nang nyata kita sudah tegawi, tahu pulang, kada mungkin Tuhan melupakan. Nah, jadi kadang-kadang Allah Ta'ala bisi cara memasukakan hambanya di dalam surga, nang di si hamba tadi aja kada tahu napa sebab inya jadi masuk surga. Kenapa jadi sorong nih masuk? Mungkin masuk surga jadinya bingung, manggaruk kepala, kenapa jadi aku masuk sini? Ada salah alamat kah? Nah, jadi itu tadi, orang nang zikir lidah tetap melawan segala was-was, melawan segala godaan, melawan segala tantangan-tantangan, rintangan. Pokoknya jangan, makanya ini berkat ilmu. Jadi tahu bahwa itu hanya was-was. Sangkan ulun tadi ilmu laduni nang kaya itu, jar nang was, sekalinya was-was. Bah nang percuma-percuma. Kan wahini kaya itu di internet, di TV, kaya itu aja kebanyakan. Aku percuma jar baserudung, mun sumbahyang aja kada karuan masih. Ya kah? Nah. Aku percuma jar, lamun ini aja masih kaya itu jar, ya kah? Nah. Nah, maka orang jadi kayak ini, maka fa'asa, nah, maka semoga dan kuat harapan orang yang Allah Ta'ala an ya'taqida min asri dha'fih. Allah apa, maka yang kita sangka baik nang kerancakan kebiasaannya terjadi karena kemurahan Allah dan karunia Allah, Allah Ta'ala maangkat orang nang istiqamah di dalam zikir muntung, tapi hati akal melamun, diangkat Allah Ta'ala ke suatu keadaan nang muntungnya berzikir, akalnya berzikir. Itu namanya yaqadhah. Berzikir, akalnya sadar atau merenungi apa nang dibaca. Nah, mungkin itu harus tahu artinya. Tahu terjemahnya kada, tapi setidaknya kita tahu artinya. Nah, itu perlu mengaji, walaupun kada berat banar, kada harus lawas. Mbah contoh, ini contoh orang muntung, zikir muntung connect dengan zikir akal. Contoh ketika inya bangun guring awal hari. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah nang menghidupkan kami sesudah mematikan kami. Ya kah? Asbahna wa asbahal mulku lillah, kami ini dan segala alam semesta ini menjadi milik Allah. Lalu imbah itu masuk WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubuth, bismillah, berlindung dengan Allah dengan ini nih. Keluar dari WC, alhamdulillahilladzi afani, apa? Allahumma alladzi adzhaba anni al-adza wa afani. Segala puji bagi Allah nang membersihkan aku dari kotoran, dari kuman, bakteri, dari kerigatan macam-macam. Segala puji bagi Allah nang membersihkan aku. Segala puji bagi Allah nang menjauhkan aku dari syaitan dan lain-lain. Handak baju, makai baju, tuntung makai baju, alhamdulillahilladzi kasani hadza tsaub wa razaqani. Segala puji bagi Allah nang memberi aku baju ini, apalagi baju hanyar, segala puji. Ada jua, umpama nih, ada jua zikirnya. Sambil membaca inya sambil akal nih, akal lain hati, akal merenungi, apa, maingatakan maknanya. Minum, alhamdulillahilladzi ja'alahu 'adzban furatan birahmatih. Segala puji bagi Allah nang menjadikan banyu ini tawar bersih, kada hirang, kada asin gara-gara dosa kita. Walam yaj'alhu milhan ujajan bidzunub. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Segala puji bagi Allah nang memberi makan, memberi minum. Ya kah? Jangan doa Allahumma jannibna syaitan haja nang tahu, doa nang handak itu aja. Ya kah? Jadi sebelum memulai selalu bismillah dan meminta perlindungan, tuntung gawian itu alhamdulillah. Nah, orang nang karancakan membaca zikir kaya itu, lawas kalawasan akal inya akan ikut mentadabburi, menghadirkan arti-arti dari zikir tadi, doa tadi. Lalu jar sidin, ketika inya baca Quran, kaya itu jua, baca Fatihah, kaya itu jua, sumbahyang, rukuk, sujud, dengan sendirinya kena sedikit banyak pasti kena ada khusyuknya, kada nang nol lalu tah. Awalnya nol lalu khusyuknya, tapi muntung sumbahyang tetap karena ditolongi oleh keikhlasan hati. Apa, ikhlasnya hati tadi apa? Aku sumbahyang karena memang aku disuruh. Diterima kada diterima, aku tetap sumbahyang karena Tuhan pantas disumbahyangnya. Akhirnya apa? Akal inya sedikit banyak ada menghadirkan, ada ikut. Nah, jadi seakan, jadi mudahnya itu supaya kita tahu urutannya, semua apa? Semua zikir itu berawal dari muntung, kemudian zikir itu kalau ditarusakan, diistiqamahkan, ditekuni, zikir ingat Tuhan, zikir nang sebenarnya, nang zikir itu kan ingat Tuhan sebetulnya, ya, fadzkuruni adzkurkum itu maksudnya. Zikir itu akhirnya dari muntung mengalir ke dalam akal. Akal itu pikiran, maksudnya apa? Akal pikiran artinya akal pikiran apa, memahami artinya, menghadirkan arti daripada doa, zikir, Fatihah, bacaan Quran. Nah, karena sudah akalnya nih, akalnya sudah rancak merenungi atau Kada seapa lagi zikir akal itu kada seapa inya mengalir kepada zikir hati. Hatinya pulang nang hadir. Apa maksudnya hatinya nang hadir? Karena inya karancakan tabawa akal pikiran mentadaburi, memahami napa nang dibaca, apa nang dilantunakan, apa nang diucapakan, hatinya pulang jatuh cinta lawan nang di, bah, artinya ketika kita misalnya, segala puji bagi Allah nang mahidupakan setelah mematikan, nang mansehatakan, membersihkan dari kuman, dari kotoran, dari air kecil, air besar, memberikan banyu nang tawar. Kan ketika inya membayangkan maknanya dengan akal, merasa berhutang jasa lawan Tuhan, ingat nikmat Tuhan dari zikir tadi, akhirnya tabawa hati, jatuh hati. Karena inya tadi pakai akal. Kaya urang tah, awalnya kawan haja, umbahnya anu curhat, ya kah? Sekalinya jadi TTM, teman tapi menikah. Artinya awalnya kawan haja, melihat muhanya gin muar, lalu kenapakah jadi bapanderan, ada masalah minta solusi, rami nih, rasa nyaman jar. Lalu nang lakiannya manolongi, mangirimi duit, manolongi tadi, ikam kuitan ikam lagi perlu, kasihan ikam putus sekolah. Nah, karena aliran-aliran nikmat dan pemberian kebaikan dari lakian tadi, si binian tadi pakai akal bapikir, muntung sudah rancak koneksi, akal rancak mentadaburi pemberian tadi, akhirnya tabawa hati. Karena tabawa hati, ah, sudah. Pian bawa ulun ke gunung, iih. Pian sugih kah, muha tapaling-paling kah, hidung lawan mata kada apa-apa jua. Inya sudah, mahabbahnya sudah, ma'rifahnya sempurna, mahabbahnya, apalagi takutan kehilangan sampai nang tadi ikhlas. Ikhlas apa? Ikhlas hidup bersama tuh, Pak. Jadi kan urutannya kada jauh beda. Nah, dan ini kadang kitanya sendiri kadang kada merasa bahwa Allah Ta'ala mengkaruniai hati nang ingat lawan sidin. Nah, tapi ulun ni walaupun kadang ingat lawan Tuhan, kadang-kadang masih tegawi aja dosa. Nah, itu kena hikmah nang 48. Masalah dosa nang banyak, tapi zikirnya, ibadahnya jua banyak. Jadi kayapa mengetahui tanda-tandanya? Nah, jadi jar sidin pulang, orang nang sudah sering zikir dengan akal, apalagi dengan hati lawan Tuhan, orang kaitu untuk mendapatkan pahala yang berterus-terusan dari Tuhan, inya kada perlu lagi zikir muntung. Orang nang sudah sampai di pangkat makam ingat lawan Tuhan dengan pikirannya, akalnya, zihinnya, apalagi hatinya. Ada kan hati ini kan tempat, akal ini tempat berpikir, menimbang, membeda-bedaakan. Tapi kalau hati tempatnya perasaan, cinta, ta'zim, mengharap, segan, apalagi. Nah, hatinya sudah ada rasa lawan Tuhan, akalnya selalu berpikir ingat Tuhan, sampai inya lawan nang dicari tah, walaupun belum, kadada istilah kesudahan, tapi maksudnya itu nang ngaran fadhkuruni adzkurkum itu, ala bidzikrillah tatmainnul qulub itu. Zikir nang membawa ketenangan, zikir nang disebut ibadah itu. Sehingga ketika inya makan minum, sekalipun kada tabaca alhamdulillahilladzi, apa, ja'ala furatan birahmatih, kada, walaupun inya keluar WC, walaupun kada ingat tabaca di muntung doa keluar dari WC, hati inya tetap alhamdulillah. Makanya kadang-kadang orang tuh ucap alhamdulillah, sampai orang Kristen kan kadang alhamdulillah, astagfirullahalazim ya. Kenapa? Terbawa-bawa, ham, zikir lidah jua sekalinya orang Kristen. Ya kah? Jadi kadang untuk mendapat pahala dan keridhaan dari Allah, Ya kah? Inya kada lagi pakai muntung. Karena itu kita kada kawa melihat orang nang khawas, orang-orang kaya Guru Sekumpul apa, atau orang-orang nang diberi Tuhan makam kaya itu, atau orang nang ini makan minum guring inya tuh jangan dianggap sama kaya kita tadi. Makanya zikir itu selalu dikaitakan dengan kenikmatan dari itu Tuhan. Ahibbullah lima yaghdukum min ni'amih. Belajarlah mencintai Allah Ta'ala karena aliran-aliran nikmat kebaikannya nang kada pernah putus. Ya kah? Innallaha yuhibbul abda an ya'kulal akla fayahmaduhu alaiha. Tuhan itu cinta atau jatuh cinta lawan hamba nang makan satu suap makan, minum satu teguk minum, terucap alhamdulillah dari hati. Artinya mudah banar jalan mandapatakan cinta tuh Tuhan, mudah banar. Mun manusia bilang salang keluar, anu, salang anu, salang dipanggal gulu lah, hanyarnya jatuh cinta, hanyar paham mangarti lawan kita, ya kan. Tuhan nih asal kita tamakan taminum ingat sampai-sampai terucap alhamdulillah, kurang syukurnya aja lagi kita nih. Nah, ya tak sudah. Artinya yang penting ada jua tah sadar akalnya tuh, ada jua berpikir. Tapi mbahnya berapa detik hilang pulang, kada ingat pulang. Nah, ya kah? Nah, jadi jalan tadi, makanya jar Rasulullah, "Ala inna sil'atallah ghaliyah." Bari apa rizki dari Tuhan atau jalan menuju Tuhan itu mudah tapi mahal. Ya kah? Dan kita ya, makanya ada hadis lagi apa, in atani ba'an ataituhu, siapa yang mendekati aku sejengkal, aku dekati sehasta. Siapa yang mendekati aku sambil, apa bahasa kita, mengesot kah, aku datangi sambil berjalan kaki. Siapa yang mendatangi aku sambil berjalan kaki, aku datangi sambil bukah. Siapa yang mendatangi aku sambil bukah, aku datangi beluncat terabang. Artinya apa? Asal mau berusaha sedikit, sabar, ilmu jangan tertinggal supaya kada gampang diwaswasi, zikir tetap jalan, berusaha, ada aja kena Tuhan nang menjemput. Ada aja Tuhan kena menolongi supaya naik kelas. Walaupun tadi itu lain tujuan. Tujuan kita tuh yang penting zikir. Jangan sampai syaitan itu nang gawiannya tukang adu domba. Diadu dombanya kita, inya syaitan itu pang gawiannya sudah itu spesialis, insinyur, insinyur kelapa, insinyur macam-macam. Inya gawiannya maadu domba antara manusia, maadu domba antara manusia dengan Tuhan, itu aja sudah. Sebaharian itu kadada nang lain. Nah, makanya jar Rasulullah di hadis nang lain nih, "Aktsiru dzikrallah hatta yaqulu majnun." Ketika orang nih zikir lidah sudah, zikir, karena zikir lidah istiqamah naik ke zikir, apa, akal pikiran, pikir inya manimbang-nimbang, iih leh bujur jua sidin jua ini, jaka tidak kenapa banyu ini jadi putih, jaka tidak sorong ini kayak. Lalu habis itu kada seapa zikir hati, pakai perasaan. Satu, itu namanya apa? Zikir ma'a hudur, hudur hatinya hadir. Nah, tambah istiqamah di dalam menjaga zikir hati, zikir perasaan tadi, zikir muntung, apa, akal, hati, perasaan inya makin hari makin tinggi, makin, apa, kecintaan inya lawan Allah makin bertambah, dan rasa-rasa nang lain lawan Allah makin bertambah, inya naik lagi ke makam ghaibah amma siwah. Inya akan terdinding dari segala sesuatu selain Allah. Jadi kadang-kadang kada tapi sadar inya di dalam hati, di dalam hati sampai saking karena perasaan hati inya sudah makin tambah lawan Tuhan, akhirnya bakurang-bakurang kecintaan inya lawan nang selain Allah, lawan makhluk, bakurang, bakurang, bakurang sampai ke makam ghaibah amma siwah, terhijab dari selain Allah Ta'ala, terhijab dari alam semesta. Entah awalnya kena tiba-tiba majzub, entah tiba-tiba awalnya kena kaya pasti kena di, mun urang nang melihat dikira urang, disambati urang. Urang nang kaya ini imma disambati jadul ini jar, kada tahu di manusia. Tulak ka pangantenan batapih, handak beceramah kah nang pangantenan kah, urang badasi, urang pakai baju batik, baju, basalawar macam-macam, nang guru gin datang basalawar, bapak tahu jua di manusia, ini napa datang batapih, tapih ayam ha pulang, baju ini, baju ini datang mangaji kah, datang apa ya kah? Mun kada disambati jadul, mun kada disambati urang ketinggalan zaman, mun kada disambati urang gila. Nah, iya, jar Rasulullah, "Aktsiru dzikrallah," perbanyak olehmu zikrullah sampai kalian dikatakan gila. Gila tuh ya tadi, ya tadi, makanya tadi kan, jadi ketika hadir di, kadang-kadang inya kada sah, kadang-kadang inya kada kepikiran masalah nang, masalah ini. Andai kata inya berpakaian nang bagus, niatnya jua bagus. Ya kan, berpakaian nang bagus, nang apa, mewah, barian urang bagus, makai niatnya bagus jua, itu lain pulang. Ya, artinya ada jua urang nang inya sampai, makanya ulun kawan aja tah ada jua kakawanan nang saking inya sibuk membaca kitab, menulis, membaca, apa, mengarang, membaca, sampai kada ingat 2-3 hari kada mandi. Ulun kawan akrab dahulu, bakandaraan badua, bajalan badua dulu. Ulun duduk bahigaan sadikit lawan inya, asa kada tahan hidung. Kaciuman bau inya nih, apang 2-3 hari kada mandi. Kadanya kada bisa mandi pang, kada tapi ingat inya. Kanapa? Gara-gara ya tadi, karena terlalu sibuk misalkan dengan kitab, dengan apa, sampai kada ingat di diri. Itu hal nang biasa ketika orang nang sudah, ya tadi, ada nang kada ingat lawan diri gara-gara ading aja, ayang aja, ya. Mandi kada ingat, duit habis, tahutang-hutang, rumah tajual, sertifikat tagadai. Ada kabisa PKB habisan barataan. Banyak ai nang kuitan gin manyumpah kada ingat lawan kuitan, kada ingat pian siapa. Uma lawan kuitan banar. Kanapa ya tadi? Sudah anu Majnun Laila. Allah. Ya kah? Jadi itu tadi ghaibah amma siwa. Sampai inya kembali keadaan nang normal, sudah melewati masa-masa jazab, ditarik Tuhan, kembali normal. Tapi hati inya sudah ghaib, artinya inya sudah terdinding dari segala sesuatu dari selain Allah. Tapi tetap aja inya lawan urang, bagawi kaya urang, bausaha kaya urang, misalnya makan minum kaya urang, guring kaya urang, kawin kaya urang. Nah, ilal ghaibah anil maknunat kullaha. Fa dzikrullahi huwal madkhal. Maka itulah ingat Allah Ta'ala itu adalah pintu yang kada boleh ditinggal. Iblis itu cita-citanya itu ketika target inya itu adalah maulah manusia kada ingat, mun sudah maulah manusia ini kada ingat lagi lawan Tuhan, sampai muntung aja kada tapi ingat maucapakan kata-kata nang maulah ingat Tuhan. Nah, di situ sudah iblis itu pesta tasyakuran inya. Artinya sudah, sesudah inya nang sudah kada tapi ingat lawan Tuhan, ini nyaman sudah urusannya. Makanya jar Tuhan, ya kah, di dalam Quran, "Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Jangan kamu ikuti, kawani orang nang kami membuat hatinya lengah, lalai, kada tapi tahu, kada tapi ingat lagi lawan kita. Kanapa? Pasti kena wattaba'a hawahu. Gawian inya sekalipun kelihatannya kesah baamal ibadah atau pura-pura baamal ibadah, itu pasti karena hawa nafsu. Wattaba'a hawa. Kenapa? Karena inya sudah lengah, lalai, kadada ingat-ingat sama sekali dan kada berpikir baingat. Ya tadi, percuma-percuma jadinya. Maka gawian inya barataan hawa nafsu, sekalipun muntung inya. Ya, nang inya kadang merasa iya sudah, merasa bujur. Aku ni biar jahil kini gini, yang penting aku kada munafik, jar. Ikam tu sudah jahil, munafik, bungul, goblok, apa semuanya sudah. Bujuran tak? Artinya jahil di mata Tuhan, nang Quran ini ketika apa, ketika mencela itu keras. Ulun nih ketika maucapakan kata nang keras, itu keras itu bukan lawan urang nang maksudnya bodoh tu, artinya kada pintar, nang kada pintar mangaji, kada pintar, kada tapi paham palajaran, lain. Kalimat bodoh itu artinya inya ini kada mau belajar, kada mau dipadahi, dan ketika dipadahi urang nang lebih spesialis, nang lebih membidangi, inya rasa lebih pintar. Padahal inya riwayat mangaji kada mau, riwayat ngaji kada ada. Tapi rasa ya mentang-mentang inya bisi duit, lalu rasa duit itu maulah inya merasa pintar. Di dalam bacari duit mungkin inya pintar, tapi di dalam mangaji, ya tadi. Makanya kalau inya jahil tapi inya mau mengaku dan mau belajar, itu kada disebut dicela Tuhan dalam artian apa? Selama inya masih mangaji. Karena Tuhan, karena soal inya kada alim itu barian Tuhan. Inya disuruh Tuhan mangaji, bausaha. Inya ternyata kada paham, padahal inya sudah mandangarakan, sudah mamikiran, tetap ai kada jauh nang kadanya kada ingat lagi, dasar kada paham. Itu tetap orang ini dapat pahala, tetap orang ini masih pintu surga masih terbuka lebar. Ada nang ini kada bausaha, kada mau dan marasa lebih pintar dan marasa pantas malajari urang nang balajar. Nah, itu tah nang kita sambat nang tadi nang wa kana amruhu furuta, dan semua perkara inya, artinya akibat daripada kehidupan inya furuta, sia-sia. Napa nang inya gawi karena itu berdasarkan hawa nafsu, orang nang mengikuti hawa nafsunya tadi, maka semua gawian inya sia-sia. Kadada nilai di mata Tuhan. Na'udzubillah tadi. Itu terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hendakkah kalian aku beritahu dengan sebaik-baik amal kalian dan nang paling mulia di mata Tuhan kalian dan nang paling tinggi di dalam tingkatan-tingkatan pahala kalian dan lebih baik untuk kalian dibandingkan menginfakkan emas dan perak, dan bahkan lebih tinggi derajat amal kebaikan itu daripada kalian berjihad, bertemu dengan musuh kalian dan kalian membunuh mereka atau mereka membunuh kalian? Tahukah, handakkah ikam amalan apa itu nang paling bagusnya itu?" Sahabat betakun, "Tentu, ya Rasulullah, inggih, apa itu?" Jar Rasulullah, "Zikrullah." Ingat tu Tuhan, tapi ingat Tuhan dengan makna nang tadi. Nang orang siang malam 24 jam kegiatannya ingat tu Tuhan. Kada berarti, oh, itu kada usah haji, kada usah puasa, kada usah bersedekah, kada. Maksudnya, sadakah tadi amas perak kah, haji kah, bajihad, kalau kosong daripada ingat Tuhan, ikhlas kepada Tuhan, bersih dari sifat apa, ujub, atau dipenuhi dengan rasa ujub, merasa inya nang harat, inya zikir kepada dirinya sendiri, bukan zikir kepada Allah. Tapi ketika beribadah, berinfak, bajihad, puasa, bahaji, inya zikir lawan dirinya, ya tadi, mengikuti hawa nafsu. Maka itu kadada nilainya apa-apa lawan urang nang inya handak guring, handak makan minum gin, makan minum haja kelihatannya, tapi ada zikrullah di situ. Itu maksudnya lah. Bukan berarti haji kadada apa-apanya, baik zikir biasa aja daripada haji, daripada bersadakah, kada. Itu maksudnya ibadah nang kosong dari zikrullah kada kawa manandingi kegiatan biasa nang ada di situ zikrullah. Nah, di situ ada la haula wala quwata illa billah. Di situ ada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tadi, ya kah? Nah, makanya perlu jua pang lah yang namanya di waktu-waktu kosong tah, pian kegiatan nang masuk WC, keluar WC, handak pakai baju, melepas baju, masuk rumah, keluar rumah, naik kendaraan, menyalakan kendaraan, keluar dari kendaraan, balayar. Kan tiap kegiatan sampai nang urusan itu tadi, urusan Maasah anu tadi itu, maasah peluru tadi, maasah pistol gin ada bacaannya, tuntung lawan ini ada bacaannya. Tiap kegiatan mamulai dan tuntung ada zikir doa. Kada kawa mahapal doanya karena kada tabacai atau setidaknya cari terjemahnya, cari artinya, kena cukup tahu, ya kah, ya tadi. Kada hafal bacaannya, alhamdulillah ja'ala azban furatan birahmatih, tapi setidaknya tahu artinya. Minum sambil melihat, untung banyunya putih, untung apa, maha suci, apa, segala puji bagi Tuhan nang membarii rizki kawa meminum banyu nang bersih putih. Banyak urang nang banyunya karuh hirang di Afrika situ ngalih dapat banyu bersih, umpama, ya kah? Nah, jadi zikir nang tadi menolongi kepada zikir hati, yang penting maknanya. Fadhkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Itu tadi apa? Wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Allah manaikakan pangkat orang nang tetap istiqamah tekun, naik dari pangkat ke pangkat ke pangkat sampai ke hati, sampai ghibah macam-macam. Itu adalah wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Jar Ibn Athaillah ni ayat Quran, artinya itu kada sulit bagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada rugi manaikakan hambanya nang istiqamah tadi. Kadada nang Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kada kehilangan apa-apa. Seperti mana Allah Ta'ala maha pemurah lawan orang-orang wali nang dinaikakan pangkatnya karena inya istiqamah di dalam zikir, Allah Ta'ala jua nang maha pemurah tadi lawan orang-orang kaya kita, ya kah? Tuhan nang bahari ya nang wahini jua, Tuhan nang di Makkah ya Tuhan nang di sini jua, ya kah? Maha, sidin masih kekal dengan sifat maha pemurahnya, sidin maha kekal dengan sifat kuasanya maangkat hambanya. Artinya pintu rahmat Tuhan masih luas. Inna rahmati wasi'at kulla syai'. Samunyaan tiap sasawatu itu punya kesempatan untuk, nah, jadi kita itu aja lagi, ya tadi, sabar, tabah menjalani hidup. Muyak kah kada muyak, mun muyak tetap, ya tadi, mun muyak kada muyak tetap baca zikir nang sebisanya, ya kah? Artinya kita sabar mangaji, sabar zikir, sabar tafakur, ya kah? Sabar merenung, ya kah? Sabar pulang menjauhi, mengurangi orang nang maulah kita kada tapi ingat lawan Tuhan. Itu pang sudah, sampai wayah apa? Sampai diilangi Azrail ai lagi. Ma ai, uyuhnya, lawasnya, ya tadi, ala inna sil'atallahi ghaliyah. Barang Tuhan itu mahal. Surga itu apa, omset Tuhan kah bahasanya, barang dagangan Tuhan. Barang dagangan Tuhan ni kada semudah lomba Agustusan. Mun lomba Agustusan kaya asal membawa kelereng pakai muntung sedikit, kulihan ai kipas angin kira-kira paling banter lah, ya kah? Murah aja. Ini surga ini perlu sabar kita, perlu bakawan lawan orang nang menyabarakan. Tiap kali kita tasalah babulik, ya tadi, bata apa, anu, gatal bawa bagaru, batal bawa bawudu. Wallahu ta'ala a'lam wa ilmuhu ta'ala ajallu wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa kita barataan, khususnya di bulan-bulan Muharram ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik dan hidayah, diberi istiqamah, umur panjang di dalam ridha Allah Ta'ala, husnul khatimah dengan niat itu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa dzakirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an, rizqan thayyiban, amalan salihan mutaqabbala. Rabbana zalamna anfusana faghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma alhimna rusydana wa waffiqna lima fihi shawab wal hikmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.